Ok, bonsoir tout le monde. مرحبا بكم. Session avait est dédiée pour la conception d'un projet e-twinning et comment chercher, comment concevoir une idée d'un projet e-twinning qui fait نلوج على des partenaires كيفاش نفركس على une idée de projet اللي نجم ندخل بها ما نكونش فيها انا الفونداتور والا انا نجم نكون كوفونداتور وين نلقى افكار دي بروجي من غير ما انا نعطي فكره بروجي ولا انا نكون انا مولا لو بروجي. دونك pour commencer on fait vite un survol هكا théorique صغير في ça. Donc comment concevoir un projet e-twinning. Tout projet e-twinning يلزم يكون فيه trois aspects اللي هما un aspect pédagogique, organisationnel et un aspect technique. وقت نقولوا aspect pédagogique يعني انت شنو هما les méthodologies اللي باش تستعملهم، شنو هما les objectifs، شنو هما les activités. l'aspect technique مثلا شنو هما les outils اللي باش تستعملهم، تستحق شي دي توتوريال، تستحق شي ايميل تكنيك سبيسيال ما نعرفش انا. مثلا انا استاذ انجليزيه ما نعرفش نعمل مونتاج فيديو، اسكو باش نستحق شكون باش يعاوني في المونتاج فيديو. لاسبي اورغانيزاسيونيل هو لاسبي كيفاش انت باش تتواصل، comment tu vas organiser le travail نتاعك، la démarche, le processus، كيفاش باش تتواصل مع les partenaires نتاعك، كيفاش باش تكون لي زاكتيفيتي نتاعك معناتها لا سكسيسيون داكتيفيتي، كيفاش باش تعمل ليفالواسيون، تو سكي اورغانيزاسيون معناتها كان باش يصيروا لي زيفينمون نتاعك مثلا خارج المدرسه، كومون vous prévoyez مثلا les organiser, etc. Donc il faut penser à tout ça. Donc on récapitule, on a trois aspects: pédagogique, technique ou organisationnel. باش تعمل بروجي e-twinning عندك الفكرة نتاع البروجي. الفكرة يلزمها تستجيب المعايير والشروط محددة اللي هما: أول شرط يلزم البروجي نتاعك يكون انتجري في البروغرام اوفيسيال وان بروجي فيه لينوفاسيون. هذايا من شروط ان بروجي e-twinning. يلزم فيه يكون des activités de communication et de collaboration. هذا يلزمك تفكر فيه وقت اللي انت باش تعمل البروجي نتاعك، وقت اللي انت تكتب في البرويون نتاع الفكره نتاعك يلزمك تقرا حتى هذايا. l'usage de la technologie، كيفاش باش توظف التكنولوجيا في وسط البروجي نتاعك. من بعد في الاخر بالكل يلزمك تفكر شنو هما لي ريزولتا وشنو هو لامباكت نتاع طون بروجي اي كومون ديسيميني لو بروجي نتاعك، معناتها كيفاش انت باش تبارطاجي الخدمه نتاع تلامذتك، باش تعرف بالخدمه نتاع تلامذتك، باش الناس يراو تلامذتك شنو خدموا. معناتها لو بروجي ما يقعدش دون لو كادر نتاع القسم، وانما يعني يا اما في المدرسه تشاركوا يا اما مع كوميونيتي اكبر. دونك هذه لاسبي نتاع ديسيميناسيون. Donc, في l'intégration au programme officiel, je trouve يلزمك تحكي على les méthodologies ولا les méthodes pédagogiques qui sont proposées. شنو هما les méthodologies اللي استعملهم؟ مثلا احنا في الاي-twinning نستعملوا مثلا اكثر les pédagogies utilisées هما مثلا la pédagogie active, la pédagogie par projet، نعرفش انا l'intégration d'éthique، blended classroom مثلا اللي هو la classe mixte si vous voulez معناتها partie en ligne partie présentielle. باش تقول كيفاش فيها الكرياتيفيتي، وين فما l'autonomie et la responsabilité نتاع les étudiants. comment vous encouragez ça، كيفاش هو الاتيديون نتاعك ولا التلميذ نتاعك يكون اوتونوم يخدم لي زاكتيفيتي، ولا انت تعاونوا باش يكتشف وحده مش انت تعطيه المعلومات، كيفاش هو يجيبهم المعلومات، كيفاش يبني هو وحده المعرفه. et vous devez prouver ça زادا معناتها مش الا ما معناتها كونشي تقولوا il faut le prouver. معناتها وقت tu vas créer tes activités من بعد il faut penser à prouver tout ça. Le projet يكون clairement lié au programme d'une ou plusieurs matières. معناتها يلزمك تفسر كيفاش هذا il est lié au programme معناتها
في l'anglais كيفاش il est lié au programme في الفيزيك كيفاش il est lié في البروغرام تاع الفيزيك et ainsi de suite. B. Le volet de la collaboration et la communication كيفاش يصير l'échange d'informations ou comment on évalue l'échange d'informations en tant qu'enseignant et en tant qu'élève. Est-ce que انت باش تستعمل Adobe Connect مثلا باش تعملوا دي chat مثلا؟ est-ce que باش تستعمل ما نعرفش انا دي بودكاست مثلا باش تستعمل ان outil اسمه فليب جريد مثلا والتلميذ باش يعبر على رأيه في موضوع معين يسجل نفسه. est-ce que comment vous allez évaluer le discours avec? Il faut prévoir ça en tant qu'enseignant. Aussi les activités de communication et de collaboration comprennent des activités telles que le vote, les concours, de façon à favoriser le contact avec le produit, avec les produits des partenaires. مش أنا وحدي نخدم، أنا مسكر على روحي ونخدم وفي قسمي ونعمل في بروجي. الناس الكل تعمل في لي بروجي خاصة في فما دي ماتيير يعني اللي هو لو بروجي est une partie intégrale من الماتيير. معناتها par exemple نحكيو على l'anglais نحكيو على l'informatique اللي هو il fait partie معناتها من الماتيير elle-même. دونك أنا ما يكفيش أنه تلميذ يخدموا هذاك وحده في إطار القسم، يلزم في e-twinning وانتوما tant que nouveau e-twinner يلزم لو بروجي نتاعك يكون معاك دي بارتنير من المدرسة نتاعك ومن خارج المدرسة نتاعك، من تونس ومن خارج تونس زادا كيف. اليوم باش نعطيكم ان اكزامبل، انا فرحني الاكزامبل اولا على خاطر على الانيشياتيف معناتها انه سي معناتها اون سي لونسي مالغري اللي نحنا جدد معناتها مازلنا نتعلم وكل شيء اون سي لونسي في دي بروجي اما مازلنا ما نعرفوش كومون فير معناتها لا ديمارش نتاع ايتوني كيفاش تكون و سي لونسي دون دي بروجي. دونك اليوم باش نصلح شويه من اللي سمعتو من اللي ريتو كيفاش اون لونس نوتر بروجي ايتوني. دونك اللي ريتو فما شكون ديجا بدا يخدم في ان بروجي ايتوني، بدا يخدم هو ولي لي زونسينيون معاه لي زيتينور اللي معاه في المكتب نتاعو. في المكتب نتاعو جو دي بيان دي زيتينور من المكتب نتاعو راهو ما يكفيش سي بيان اما سي با سوفيزون. دونك اون فيز معناتها احنا لوفيرتور نتاع المكتب نتاعنا على دوتر ايتابليسمون اون كولابور مع دي زونسينيون من ليتابليسمون تاعنا، ولكن ماهوش كافي يلزم زاده مع دوتر زونسينيون من دوتر ايتابليسمون من دوتر بيي. وهذا شنو باش نراو اليوم وين باش نلقاوهم les autres enseignants mais les autres pays. Donc la communication est le point de départ de la collaboration et c'est important beaucoup de projets vous allez voir en bas les difficultés اللي يصيروا وقت les projets في الكولابوراسيون. يقول قائل انت في تونس والاخر في اوكرانيا والاخر في اذربيجان والاخر في فرنسا والاخر في نعرف شويه. كيفاش انا اللي عندي ان بروغرام ديفيرون على البروغرام تاع هذاك باش نخدموا ان بروجي كومان وباش نخدموا دي اكتيفيتي كومون وباش نتقابلوا في وقت اللي يساعد الناس الكل اور نحنا اون با لو ميم سيستيم ادوكاتيف. هذه الكولابوراسيون اصعب جانب في البروجي هو الكولابوراسيون. هذيك علاش يلزم اون بلانيفي بيان لي اكتيفيتي كولابوراتيف و cette collaboration elle sera basée sur une bonne communication et un échange. L'échange ما بين les partenaires هو الأساس. معناتها ça doit être au niveau quotidien. إذا كان أنت ما تحكيش أنت واللي partenaires نتاعك في البروجي quotidiennement راهو معناتها la distance معناتها نحبكم تخيلوا معايا أنت العباد هذوك ما تعرفهمش وهما ما يعرفوكش. كيفاش vous allez arriver à faire un produit commun في الاخر dans un délai commun تفهموا عليه الناس الكل. اذا كان انتوما vous ne communiquez pas معناتها suffisamment وما فماش des relations vous n'avez pas le contact humain ne se crée pas. Donc pour créer ce contact humain لازمكم تضمنوا ان يكون فما
هذيك لو كونتاكت كوتيديان. ما نعرفش انا باغ اكزومبل دو مون اكسبيريونس اللي نقص الحواجز واللي يقص الحواجز حتى اذا كان ما يجاوبوكش. انا كريي ان جروب فيسبوك اللي هو كيما نقولوا بور لي زونسينيون اللي هما في البروجي. عندنا توين سبيس نتاعنا سي فري نخدموا فيه الكل، ولكن فيو اللي احنا الكلنا معناتها on se connecte sur les réseaux sociaux الكل، on se connecte اكثر على الفيسبوك. ça veut pas dire on néglige le twin space اللي بعد باش نراو الخدمه عليه، ولكن je partage quotidiennement en tant que coordinatrice du projet, en tant que fondatrice Z, quotidiennement des petits messages pour motiver mes partenaires, pour créer ce que j'appelle le team building. يعني هي الحاجة اللي تحدث اللحمة ما بين لو جروب، اللي نحسوا روحنا سودي on est un groupe، عندنا ان اوبجيكتيف كومان، يلزمهم يحسوا بالاوبجيكتيف كومان هذا، ما يحسش روحه كل واحد يحفر كأنه واحد يحرث في البحر وحده. او معناتها يعني في الاخر يلزمنا نلقاو لو بوين نتاع معناتها دو كونفيرجونس مع بعضنا باش نتلاقاو فيه. دونك سي سا، هذه لا كولابوراسيون والكومونيكاسيون وين هي امبورطونت ومهمه. Les élèves collaborent en équipe où ils sont co-créateurs de matériaux avec leurs partenaires. معناتها واضح، معناتها يلزم لي زيليف هما اللي باش يعملوا لو برودوي. معناتها وقت اللي باش تعمل الفكره نتاع المشروع نتاعك خمم انه لي برودوي ولا لي زاكتيفيتي اللي باش يصيروا في الاخر بالكل عندنا ان برودوي فيني. يلزم هاك البرودوي يكون منتوج التلميذ، جهد التلميذ مش جهد الاستاذ. هذه زاده نقطه مهمه جدا. ولهنا جو رابيل معناتها ونعاود نقول مره اخرى، راهو il faut bien prouver اللي هذاك جهد التلميذ. il suffit pas de mettre l'activité. بعد شكون قال لك l'activité التلميذ هو اللي يخدمها. il faut prouver ça. donc l'usage de la technologie تاويكا اللي هو un autre volet. قلنا هذا le volet نحكيو فانا كاتيجوري يدخل من انا واسبي اللي حكينا عليهم لي 3 اسبي اللي ذكرتهم انا من الاول بالكل في بروجي ايتويني. انا حكيت على 3 اسبي. هذايا l'usage de la technologie في انا اسبي يدخل. نجموا تجاوبوني في الشات. alors l'aspect technique يعطيك الصحة. très bien. donc بالحق donc l'usage de la technologie يدخل في l'aspect technique exactement. كيفاش انت شنو هما لي زوتي حسب لي زاكتيفيتي اللي باش تعملهم باش تقول شنو هما لي زوتي اللي باش تعمل اللي باش تستعمل. معناتها on n'utilise pas la technologie pour utiliser la technologie، ولكن نوظفوا احنا التكنولوجيا للي اكتيفيتي. اذا كان الاكتيفيتي ما تستحقش استعمال تكنولوجيا ما نستعملوش تكنولوجيا. معناتها ما نتعسفوش على التكنولوجيا باش نستعملوها في اكتيفيتي وهي ما تستحقش. donc il faut bien étudier معناتها le type d'activité et choisir l'outil à utiliser pour chaque activité. من بعد vous serez évalué sur ça. مدى ملائمة l'outil technologique المستعمل في تحقيق هدف l'activité هذيك، في تحقيق هدف النشاط هذيك. donc sera-t-elle utilisée par l'enseignant ou par les élèves. إذا كان باش يستعملها التلميذ تقول، كان باش يستعملها les élèves يلزمك تفكر فيه. أنا هذوما الكلهم سو لي غراند ليني اللي أنتوما باش تحققوا لهم وقت اللي باش تعملوا فكرة المشروع نتاعكم. يعني pour concevoir l'idée de votre projet يلزمكم هذوما يكونوا في ذهنكم باش يكون عندك مشروع ايتوينينغ تقدر تربي ناجح معناتها ومعناتها sur de bonnes bases. avec quel objectif. كيف ما كنت نقول معناتها شنو هو التكنولوجيا اللي باش تستعملها. انا نقول مثلا باش نستعمل مانتيميتر. انا شنو نحب نرسخ فيه لهنا المانتيميتر. اذا كان انا عندي تلامذه ils vont voter sur ما نعرفش انا باش يختاروا احسن لوجو. عملوا لا كرياسيون دو لوجو نتاعهم اللي يصور واللي يعمل ديزاين ما نعرفش بانا اوتي، وفي الاخر باش نختاروا. انا لهنا شنو هو الاوبجيكتيف نتاعي باش نستعمل مثلا مانتيميتر بور لو فوت. نحب التلميذ يعمل لا بارتيسيباسيون ديموكراتيك، انهم التلامذه يتعلموا ايفالو الجوج باغ او ميم، مش انا نفرض عليه ان برودوي ولا نعرفش معناتها
اون اكتيفيتي وهو ما عندوش فيها رأي. مثلا نعملوا برين ستورمينج، العصف الذهني هكا بالعربية، ما عمري لا حفظتها الكلمة، ما عليناش. هي تكنيك اللي هي كيما نقولوا التلامذة يجيبوا الأفكار، باش التلامذة يختاروا شنو مثلا الموضوع اللي باش يشاركوا فيه. مثلا باش نحكيوا على مثلا l'environnement، مثلا اللي يحب يحكي في l'environnement على الريسيكلاج، اللي يقول لك انا نحب نحكي على باش تقول للتلامذة باش في l'environnement باش نخرجوا دي تيم، وكل واحد يخرج لي لي تيم. شنو هما لي تيم اللي متعلقين بالانفيرونمون؟ يعملوا البرين ستورمينغ. لا تكنيك دو برين ستورمينغ نجم تستعمل مانتيميتر يكتب لك البرين ستورمينغ، مثلا لا بوليسيون مثلا دو لو، لا بوليسيون دو لير، لو ريسيكلاج انسي دو سويت. وترى انت تلامذه كيفاش تخرج في المعلومات وتشارك في المعلومات، وانت او ميم طون يقول قايل شنو الفرق بين هالوتي كي نستعمل انا الوتي نتاع العصف الذهني هو البرين ستورمينغ اللي نراوها احنا انياج دو مو، وشنو هو الفرق بينه وبين الصابوره مثلا. انا شو نقولك مثلا انت صحيح ما فماش فرق كبير، هو ترى نفس الحكايه، ولكن انا كاستاذه ولا كمعلمه نهار اللي نبدا عندي ان تابلو وباش نكتب في التابلو هذاك ومن بعد باش نفسر، مش باش تقعد لا تخاف نتاع شنو كتبت. الوغ كو وقت اللي انت باش تستعمل بلوتي تكنولوجيك ديما موجوده لا تراس، معناتها فو غاردي توجور اون تراس نتاع شنو قاعدين تكتب، نتاع شنو قاعد تخدم انت في قسمك. دونك سي بور سا. دونك نعاود نذكر انه لو شوا دو لوتي est important mais aussi il est justifié بالobjectif نتاع الاكتيفيتي اللي انت تخدم فيها. دونك كيفاش يعاونكم زاده بونسوار كارمين، كيفاش يعاونكم لو شوا دو لوتي في l'organisation de l'équipe. Par exemple, انا شنو استعملت جوجل شيت pour organiser les groupes d'élèves في l'activité de groupe international. اللي تلميذ كل تلميذ يختار son groupe ويقول في انا جروب هو يحب يخدم مثلا sur un thème précis. Donc انتوما c'est à vous de choisir شنو هو l'outil وشنو هو l'objectif، معناتها l'outil avec l'activité et l'objectif derrière l'activité. Donc, finalement, vous devez penser aussi au résultat, l'impact et comment vous allez disséminer le projet comme le travail du projet. Donc, في الآخر بالكل إذا كنت تقولوا les objectifs. عايشة oui on va partager، مش خير من هكا احنا باش نعملوا يا عايشة، احنا on va faire une formation en ligne sur les outils معناتها web 2.0 web 3.0 فما حتى الويب 4.0 فهمتني. donc on va faire une formation en ligne sur ça, d'accord. mais sinon entre temps si vous avez معناتها une question sur un outil là je نجاوبك. باهي قلنا نحن تويكا sur معناتها en ce qui concerne les résultats. في الاخر قبل انت وقت اللي انت قاعد تعمل في البرويون تاع البروجي نتاعك لازمك تعرف روحك شنو هما لي ريزولتا اتوندو من البروجي نتاعك، وين تحب تهز التلامذه، معناتها tu visualises في الاخر بالكل لا فان معناتها دو بروجي شنو هما لي برودوي، شنو هما لي اكتيفيتي، الاوتبوت نتاع التلامذه شنو باش يكون، وشنو زاده تتوقع انه يكون الامباكت نتاعو. وقت اللي نقولوا امباكت كيفاش نجمو نعرفوا الامباكت؟ راه شكون يجاوبني في الشات؟ comment on peut mesurer l'impact d'un projet ou d'une activité sur les élèves. تنجموا حتى vous demander la main معناتها الميكرو. je vois que سي نور الدين قاعد يكتب.
B. Ok. B. Selon la participation des élèves. L'implication des élèves dans le projet, verrina l'impact du projet à les élèves. Ok, d'investissement des élèves, peut-être aussi, oui. Un autre critère pour juger ou pour évaluer l'impact sur les élèves, la motivation des élèves. Oui, justement, comment mesurer l'impact? Les objectifs internes. On a des objectifs au début. Si on a atteint ces objectifs, on peut dire, on peut juger du résultat ou de l'impact du projet sur les élèves à partir de si oui ou non on a atteint nos objectifs. Donc l'année, il faut penser à faire une évaluation. Il faut penser à l'évaluation des examens des acquis. C'est bien si Amr. Et l'examen des acquis, tout dépend du type d'activité et tout dépend de qui fait vous prévoyez. Est-ce que vous allez faire des questionnaires? Est-ce que vous allez faire des présentations? Est-ce que vous allez laisser libre main aux élèves هما باش يقولوا شنو اللي تحصلوا منه لو بروجي معناتها كما نقولوا open answer معناتها réponse ouverte خليه هو يعطيك يتكلم ويقول هو شنو اللي حصل منه لو بروجي quel a été l'impact du projet sur l'élève lui-même هو il doit faire la déclaration وحده. D'accord? Donc il faut penser à tout ça. Donc je récapitule. Donc il faut voir les résultats par rapport aux acquis des élèves, par rapport aux si on atteint nos objectifs et aussi qui fait les élèves ont réagi في الاخر. Est-ce que femme مثلا changement d'attitude, développement de compétences, etc. كذا الكل je suis pas avec l'examen. D'accord. Tout dépend des objectifs, si Nourdine, tout dépend des projets aussi. Donc, les examens, par exemple, dans un projet, où la présentation du projet est une partie de l'évaluation, l'examen oral. Donc, c'est une partie, c'est un examen. D'accord? Donc, tout dépend du choix de l'enseignant. ما فماش une méthode. هاني نقول لكم يعني. Mais ce qui est important اللي انت لازم من الاول بالكل تحط tes grandes lignes اللي هما هذوك ما هنقول لك comment vous allez évaluer. Vous devez penser au résultat fini معناتها الاوتبوت من الاخر بالكل شنو تحب تبدل. S'il y a un problème, tu as remarqué le problème avec ou انت عملت le projet pour remédier à ce problème. Est-ce que معناتها vous avez réussi à modifier ou à faire une amélioration ou vous avez remarqué un développement en quelque soit. Donc, vous devez penser à ça. Et finalement, اللي هو مهم زاده dans tout projet e-twinning اللي هي le plan de diffusion. كيفاش انت في الاخر بالكل باش تعمل لا diffusion du projet نتاعك كيفاش باش تنشر لو بروجي نتاعك على خاطر يسوفي با دو كريي ان بروجي وتخدم مع تلامذه ويقعد فما اون سورت دو كلوزونمون ولا تلميذ ما يحسش اللي فما معناتها ان بوبليك باش يراه. Donc, ou bien les moyens de diffuser ou bien vous créez un site web, vous partagez le travail des élèves sur un site web de l'établissement, un site web éducatif, sur les réseaux sociaux, notamment Facebook, voilà, les e-tuners, le groupe de e-tuning. Par exemple, vous organisez des événements où les parents assistent aux présentations par des élèves. Un jour مثلا في المكتب مثلا ولا في l'établissement هذاك تستدعوا الاولياء يحضروا الاساتذه الكل والتلامذه تعرض الاعمال نتاعها pourquoi pas. Donc il y a plusieurs moyens de faire la diffusion du projet. D'accord? Il faut penser juste et bien évidemment sur les médias.
مثلا radio, télé, ce sont les moyens de luxe. Et bon, je lis le commentaire de Lassad. Lassad dit, donc ce n'est pas un examen proprement dit, mais l'évaluation finale doit être basée sur les critères qui doivent être liés aux objectifs à atteindre. Exactement, c'est Lassad. D'accord, oui. Pas uniquement avec les examens, c'est sûr. هذاك علاش في نور الدين هذاك علاش توا on travaille plus sur la pédagogie par projet. على خاطر réellement معناتها les examens ne peuvent pas mesurer معناتها l'apprentissage. ينجم يكون تلميذ ممتاز اما في النهار هذاك ماهوش في نهاره ويلغات والا مثلا ما نعرفش انا ما خدمش مليح النهار هذاك ولي ريزولتا هذوك ne reflètent pas réellement le niveau ولا واحد ماهوش بالبدا تلميذ وينقل النهار هذاك وياخذ une bonne note كيف ça ne reflète pas. Par contre وقت اللي يخدم تلميذ في un projet مثلا في dans un projet تنجم تعرف réellement كل تلميذ شعمل. Bien sûr si vous utilisez les outils technologiques adéquats. Je vous donne la main si Nourdine تحب تتكلم. Bon, شوف le micro. Normalement, vous avez tous le droit au micro. أما ما تستعملوهمش يعيشكم إلا ما vous prenez la main. Vous levez la main et je vous donne la parole. Si Nourdine a le droit de parler. Vous avez levé la main. Non. مانيش نسمعو فيك. أنا مانيش نسمع du moins. Si Nourdine فما ايكون نتاع ميكرو. Voilà. On vous entend si Nourdine. سمعنا حاجة توا. Bon, je continue ما بين سي نور الدين نلقى حل مع الميكرو. D'accord, donc هذايا ce que vous voyez هو infographique من الانترنت من Equini. Et là Saad aussi veut prendre la parole. D'accord. تفضل سيلا. نور الدين مش أخضر. Activé. Allô? Allô? Marhaba. C'est bon, hein, que vous m'entendez? Aslem. Donc, j'ai voulu, en bref, je vais essayer d'être bref. Donc, j'ai voulu intervenir, car j'ai trouvé paradoxal de parler en même temps, de parler d'usage de la technologie, et en même temps de parler d'examen comme ça, dans le vague. Alors, donc, j'ai tout à l'heure écrit une petite remarque que nous pouvons, ou nous devons cependant guider nos élèves, je dis bien, guider nos élèves vers la performance de la compétence que nous visons. Donc, en parlant de compétences, je vais parler en parallèle de ce qu'on appelle adaptative learning. Parce que là, on va parler de scénarios pédagogiques. Et les scénarios pédagogiques que nous devons mettre en utilisant la technologie doivent bien sûr comprendre assez de filières, assez de liens hypertextes pour que je sois clair techniquement, assez de liens hypertextes, assez d'activités
qui vont guider et reguider les élèves selon les niveaux bien concernés, bien visés, donc vers la bonne manipulation de leur activité. Tout en, je n'oublie pas cependant qu'on est en train de parler de projets, bien sûr. Donc, on va guider nos élèves vers les performances bien visées, et cela, bien sûr, remet la situation de l'enseignant en question, car l'enseignant doit repenser son rôle. C'est bien certainement, on va prendre beaucoup de peine au début à mettre assez d'activités pour subvenir à tous les besoins de nos élèves selon les différents niveaux. Et merci. Merci à vous, Tinourdine. Anna, je suis d'accord avec vous, mais c'est plus avancé شوية. هذه avancé أكثر من اللازم. احنا توا on débute dans un projet étudiant. Juste معناتها ma remarque était أن نفكروا في un moyen d'évaluer le travail des élèves. D'accord? Par les examens, mais نجمش يكون في dans un projet étudiant par le moyen d'examen. Peut-être في الآخر بالكل تجم مثلا في الانجلي إذا كان أنا عديت تيست proficiency test في الآخر أول العام نعديه لهم وآخر العام نعديه لهم par rapport aux objectifs de mon projet مثلا نرى تحسن. أنا je mentionne ça نقول مثلا اللي راهو تلامذتي لاحظت عندهم تحسن مثلا vu اللي أنا في البروجي قدمت لهم مليح على الرايتنج راهو البروجي نتاعي حسن لهم الرايتنج. دونك جوست معناتها بور ريزومي في الاخر بالكل يلزم يكون عندك اون فيزيون سور لي ريزولتا ولا الاوتبوت وين تحب تهز تلامذتك انك كومون فوزالي ايفالوي وقت اللي باش نحكيو على الامباكت رانا نحكيو على ايفالواسيون. ليفالواسيون نتاعك كيفاش صارت pour pouvoir mesurer ou la dire quel est l'impact, quel a été l'impact sur le projet, du projet sur l'élève, d'accord, sur l'élève, sur l'enseignant, sur vous, Zeda. انت en tant qu'enseignant هالبروجي هذا شنو تعلمت منه؟ شنو تنجم تحسن فيه؟ شنو هو l'impact du projet على l'institution نتاعك؟ على l'établissement نتاعك، d'accord. Donc le volet مش راهو كان تلميذ بركة l'évaluation ولا l'impact du projet. L'impact du projet peut être sur l'élève, il peut être sur l'enseignant lui-même, il peut être sur l'institution elle-même. D'accord? Donc, vous devez penser à ça. Et à la fin, vous devez, tout au long du parcours intérieur de le projet, comment vous diffusez vos activités. وهذاك علاش نحنا نشجعوا فيكم ديما نقول لكم partagez vos activités, partagez les activités que vous faites avec vos élèves sur les réseaux sociaux et prenez des captures وإلا اعملوا hashtag spécial للprojet نتاعكم de façon انك نهار اللي vous tapez ce hashtag مثلا dans les réseaux sociaux tu trouves toutes les publications اللي هما انت عملتهم. par exemple انا في البروجي نتاعي اللي خدمته قبل الهاشتاج نتاع البروجي نتاع Grandma Stories in 2080 تيتر طويل برشا وانا معناتها جي في لو هاشتاج جي اس يعني Grandma جي اس ستوريز 2080 هاكا 4 ولا 6 كاركتير وهاشتاج et معناتها de cette façon انا je trouve toutes les publications que j'ai faites et je fais preuve وقت اللي انا باش نعمل لو رابور نتاعي في الاخر لي جوري ولا للبي اس ا ليكيب بي اس ا اللي هو معناتها ceux qui vont évaluer mon projet معناتها pour le concours national. انا راني je vous dis راني انا عندي هاشتاج تنجموا تلقاو toutes mes publications والا انا quand je fais la recherche باش نبعث لو رابور نتاعي نلقاهم كلهم كاتيجوريزي تحت الهاشتاج هذاك في بلايص محددين والا vous créez un dossier sur votre bureau وتحطوا تحط الخدمه نتاعك في كابتور ديكران على كل الخدمه اللي تخدمها ومعناتها ايفو ستوكي في الاخر معناتها تحطها كوم بروف. داكور. دونك لهنا في الاخر بالكل تراو انتم شنو اللي لازم يكون موجود اللي هو project description. عندكم لا description du projet, عندكم
le titre du projet. Abstract, c'est une brève description de votre projet. شنو هما les objectifs نتاع في البروجي، شنو هما quatrièmement اللي هو تراو فيه نتوما work process اللي هي نقولوا اللي هما البروسيدور du travail، كيفاش نتوما البروسيدور de travail، كيفاش comment vous envisagez. Est-ce que c'est un projet qui va durer toute une année scolaire? Est-ce que c'est un projet qui va durer un trimestre, un mois par exemple? Vous devez penser à ça, vous allez vous organiser. Les démarches à suivre, les activités mensuelles, par thème, par difficulté peut-être. Donc, vous allez être le procédure de travail ou le work process. Ou l'expected results, اللي هو حكينا عليهم هما الاخرين بالكل، اللي هو le volet اللي كنت نحكي فيه توا بكري. دونك à côté في الانفوغرافيك في الإيماج اللي تراو فيها على يدكم اليسار تلقاو شنو زادا يلزمكم تحطوا في الكونسيبسيون تاع البروجي نتاعكم. vous devez معناتها impérativement inclure l'âge, la catégorie d'âge des élèves. وبعد شكون هم les partenaires اللي تحب تشارك معاهم؟ Par exemple, tous les étudiants, est-ce que tu vas... D'accord. Fédia, les participants, manajmouch, yadkhlu. B, qui fait? Je ne sais pas. Mamal Chayen. Ah, d'accord. D'accord, d'accord. B, نعرفش انتوما تراو في l'écran تاعي ولا لي؟ Ah, ben, بعثولي في الميساج. D'accord. كيف نرجع لكم هلا؟ اوكي ديزولي جماعة، قاعدة نعاون في ما نجموش يدخلوا. j'essaie de trouver la solution باش ينجموا يحضروا الفورماسيون على خاطر ils sont concernés par cette formation. donc je m'excuse pour